tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. ขอให้ทุกๆ คนจงทำจิตให้ผ่องใส ทำใจให้บริสุทธิ์ เพื่อน้อมจิตเข้าสู่พระรัตนตรัย นอบน้อมต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอให้ทุกๆ คนจงตั้งใจสมาทานเอาองค์ศีลห้าประการ เพื่องดเว้นจากเวรวิรัติทั้งห้าประการ อันมีใจความดังต่อไปนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato, cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhu dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lo lokassa. Mettakaṅkhamaṭṭhahāsasudāruṇantaṃ dhāvantiyo โรงทานนะครับ jonapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkha bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya amhākaṃ papuṇantu bhikkhū ca sāmaṇerā ca gahaṭṭhā ca yathāsukhaṃ paribhuñjantu. อารมณ์